Moi, je ne comprends pas votre langue là. Hein? Je ne comprends pas votre langue. Donc, billet pas le, peut-être parce qu'on viole. Parce que tetu kunungle we nyatas ke kabeto kobia. Oyo ta kabin pasa. Eh manja Joël pa. Se wazan la vale pum. Eh sonne rana reno ni sanda. Eh raeti yo ta ne pechelne afema. Finase. Kosorana petitene pai. Eh sondra ni sanda. Kobi solea oui etete mate yere mende nyo yo ya etla de de abonné kobi solea. Wone la nya de abonné gbagba. Mbubi yoyo. Soso mwen wai. Ta yin ne buko brenang. Pata ko be keten keketo. Eh soso mwen wai. La vale. To kobi solea e radio da na bichen kiekin FM yella. Ya alwato te yude weto. Njona yo radio da se efemie. To piwese se moyo da na se da na puchono. Balse na kabita mbani babe e na tete kabi tom pe pe pel que pel que papa se na bani da. Eh chers frères et sœurs, oui mes abonnés et toi qui es un nouveau aussi sur la chaîne, tu es la bienvenue. Nous sommes ici pour apprendre la langue kabyè. Et l'autre fois, nous avons parlé de la division du temps. Et nous avons pu apprendre le nom de la journée en kabyè qui était Éphémie. Éphémie, ou tu peux dire Kiyako. Et maintenant, la semaine était appelée Kitao, allo Pitao. Oui, Kitao, allo Pitao. Oui. Et le mois aussi était appelé Fena. Fena. On pouvait appeler le mois Fena. Et maintenant, l'année était appelée Pina. Aujourd'hui, nous allons continuer encore. Ok, nous allons continuer. Aujourd'hui, nous allons voir une minute. La minute est appelée en kabyè Tchatcheya, ou ça tu peux appeler aussi Tchétchéya. Tu peux l'appeler Tchatcheya ou Tchétchéya. Vous voyez un peu. Et maintenant, l'heure, c'est Niou. Vous voyez que on avait appris à lire cette lettre comme Nya. Le N avec chapeau, c'est Nya. Donc, Nio, Nio. Vous voyez, Nio. Maintenant, hier est appelé DD. DD. Tu peux répéter avec moi. DD. C'est hier ça. Et maintenant, aujourd'hui est appelé son nom. Son nom. Aujourd'hui, c'est son nom. Son nom. Tu peux dire son nom. Mondomoto. Qui veut dire aujourd'hui, j'ai mangé la pâte. Son nom, Mondomoto. Aujourd'hui, j'ai mangé la pâte. Hier, c'est Dédé. Tu peux dire Déré, mon matomoto. Ce qui veut dire hier, j'avais mangé la pâte. Maintenant, le demain est appelé Tché. On a bien appris que la lettre C était appelée Tché. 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 Vous voyez un peu. Donc, demain, c'est Tché. Tché. Ok. Nous allons nous arrêter ici. Et je nous encourage, ne baissez pas les bras. Et vous qui avez trouvé cette opportunité, ne gardez pas ça seul. Partagez. Faites valoir notre langue, nos langues locaux. Les langues locales. Faites-les valoir. Aujourd'hui, nous avons commencé, ou bien actuellement, nous sommes en train de valoriser la langue kabyè. Peut-être après cette étape, ça serait l'éwé, ou le mina même, ou la kposso, ou le moba, ainsi de suite. Il faudrait que l'Afrique puisse valoriser ses langues. Donc, partagez, partagez, invitez les gens à s'abonner, à s'intéresser à la page et vraiment, ça me fera plaisir. Merci beaucoup et dansons encore un peu avec notre frère Joël Pa. Yo, tu capes pas ça. Joël Pa, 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 Pa.